Massimo Lotti Buongiorno, buongiorno, sì si è dimenticato che sono salito anche col cammello un altro mezzo che avevamo bene, io sono, intanto dico che sono onorato per 7-8 cose in particolare e comincio a eleccarle sono onorato, sono onorato di questo bel tempo sono onoratissimo di essere qui per poter dedicare questa giornata a Donaldo sono onorato di essere qui con la salmeggia band sono onorato di essere pronto a cantare prima che venga giù no matter, darling, where you are I think of you night and day day and night night and day I'm not a hide of me there's an ozart so hungry you need burning inside of me every stormy walking through till you let me spend my life making love to you day and night night and day night and day night and day and day and dayать